Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon rimchaksoa, na·simang da·alni koborrangko knae ra·angskana gita man·gen. Da·alni koborrangko parakatenga. Sonibar salo Shillong songjinmao wa·al kama a·sel ong·aha. Jeon saksa mande siaha. Aro adita konta somairangna songjinma chu·gimikkon dongdipataha. Ramao hajalni hajal garirang jachange dongtokaha. Janata Furniture Building-o 15:30 bajimango wa·al kamaha. Wa·al kama a·bachengaoni ta·raken building chu·gimikko kamgopaha. Andargope wa·alku chadoaha. Wa·al kamani a·sel wa·alku chadoako Shillong songjinma gimikko nikna man·aha. A·sel ong·ao saksa mande siaha ine East Khasi Hills SP Sylvester Nongthynggal kobolna uiataha. Uandake a·sel ong·gipa biaponiko adita sak manderangko naljokataha. Mikrontangchi a·sel ong·ako nikgiparangni aganani gitade adita cylinder-rang gopretaha, jeni a·sel obosta bilongbataha. Fire service personnel-rang aro Defence Force-ni team building-o wa·al kamako kimitna kam ka·angaha. Fire brigade-ni a·sel ong·gipa biapona dakchakna sokangon ramajolo dokan dakgiparangni a·selba ramako tongtong re·na neng·nikako man·aha. Jeni a·sel wa·al kamgipa biapona sokna ru·utaha, uni gimin Police Bazaro re·gipa chu·gimik ramako champengataha aro emergency-ni garirangko ta·rake watna man·aha. Indiba ramako konta 6 bate somaina champengate donanio songjinmao namen so·so jengjeng ong·skaha. Traffic-ko dontongatani gimin manderang adita neng·nikako man·tokaha. Police Bazarni chu·gimik jolkon DC office-oni no entry zone dakataha. Bang·a garirang, scooty, bike-rang ramao jachange dongtokaha. Laban Barik Civil Hospital, Reno Point aro dingtang dingtang jolrangon garirang jachange dongtokaha. Scooty, bike mangmang napsepna man·jaha. Bang·a manderang konta 2-na baten traffic-ko jachange dongtokaha ine kobolna parakataha. Minggipin koborrangkoba knae ra·angna, NPP State President aro Rajya Sabha-ni MP Dr. WR Kharlukhi State President-ni post-ko ra·jana ua chanchiaha aro uni academic a·bao kam ka·angskana chanchiaha. Anga tialni biapko watna chanchiaha. Anga chanchia, anga party-na chu·onga gitan dangdike on·aha aro angni academic a·bao kam ka·angskana ian chubatgipa somai ong·enga ine anga chanchia ine Dr. Kharlukhi kobor ra·timgiparangna aganangaha. Assembly election ong·na skang uni kam watani lekkako on·angani bidingo kobor man·soanina ua indake aganangaha. Anga maming saloba election-rangna skang kamoni watjawa, ian kakketgijagipa kobor ong·a. Kakketgipa kobolde ian ia bilsini November jao angni kam ka·ani term ba bilsi bon·aha. Uni July jao angni kamoni watani chittiko Chief Minister-ni jako on·angaha. Maina anga chanchia ian ad hoc president-ko rakkina National President-na altubatgen, je dakode jensalo election Lok Sabha-na lekka pu·onani sokbagen, unode maming neng·nikaniko chagrongjawa ine ua agandapangaha. Election-na skang kam watani katta ian kakketgijagipa ong·a. Anga July jao mangmangsan on·aha, maina anga party-na bilsi 16-na dangdike on·angaha, aro anga ian saoba dambegiparangni dilangani somai ong·skaengaha ine ua aganangaha. Iana maiba dakgipa cholrang donga ong·ode ine sing·anina ua aganangaha, anga pangnan bebe ra·a, jeon pangna jolnade kam ka·angkuna man·jawa. Aro iano dingtanganirangba dongna nanga, je dakode an·chingo gitalgipa, dilgipa aro party-o chanchirakgiparang donggen. Politics-oni ong·katna ua chanchia ong·ode ine sing·sandianina ua aganangaha. MP ong·a anga dangdikangkugen, 26-ona angni term bon·a bon·kuja kingkingde angni politics-ko angoniko chel·atjawa. MP aro State President ong·e apsan jakko ra·e kam ka·angna adita neng·nika. Anga academic jolchipaknisa aro angni skanggipa ja·ku de·anide angni ki·tapko nakadatna, uni ja·mano mai ong·gen na·simangba maming dakeba ma·sijawaha. Uni party uni kam watani lekkako ra·chakna sikjaenga ingipa ua ka·dinge aganangaha. Anga maidake kam ka·angkuna amgen, anga gitchamgipa guri gita ong·aijok, aro na·a drae kam ka·angkua ong·ode, be·gruanionasa dilangaigenok. Party-ko watna ua maina baseaha, jeon ua chugipa gadango ong·engachim ine sing·anina ua aganangaha. Uni giminan anga wate on·na nanga, je dakode jeba jako ra·anga ong·ode, pilak kamrangna altubatgipa ong·angen ine ua parakangaha. Da·alni koborrangde iarangsan ra·baa, nisoenggipa sakantikon mitela.